Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngobongani Sam, ubongani Sam umfana omdala ubonakale ejima pha uqela ke leChippa United. Umfana omdala esazilolonga pha, esazithengisa ngamanye amagama ke zi-trials ke pha kuye kumfana omdala, apho kuthiwa ke angasayinwa ke pha ngumqeqeshi weChippa United. Kuthiwa ngumfana omdala ke usazibonakalisa yonke ke loo nto yawulala pha kumqeqeshi ke weqela leChippa United okubana ke ubona njani pha kubongani Sam. Namkhumbulayo into okubana ke ubongani Sam yenye left back umfana omdala ke wayesuka pha uqela Orlando Pirates waya pha uqela ke leKaizer Chiefs. Zafika ke izinto pha kwiKaizer Chiefs ubongani Sam azamhambela kakuhle konke umfana omdala wathola ubunzima ngapha zi-injuries ngapha ngumcimbi ke we-game time umfana omdala kanaye ke akanoyibeka tyala eKaizer Chiefs ngoba ke izinto kangesifike zihambe ngohlobo bekumele ba ke zihamba ngalo pha kwelakhe icala, ngoba uthe efika wanomonzakalo omde kakhulu umfana omdala. Wathi xa igqiba lo monzakalo waphinda wonzakala futhi umfana omdala. Kwacaba ke ngoku iKaizer Chiefs ke ngoku mele ibheke pha kwilizwe laseNetherlands iyozilolonga. Kulapho kumfana omdala kangakwazi ukwenza nesquad ke esibheka pha eNetherlands neKaizer Chiefs. Kwabonakala into okubana ke akasekho uncakasana kwapha kwiplans ke zikaNazarethin Napi owayengumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke ngelaa xesha iKaizer Chiefs bebheka pha kwi-pre-season ke eHolland. Kulapho ke kuthathwa khona isigqibo sokubana ke le ndodanyana yakwaSam mayibone licebe ikhululwe ke iyofumana ke amadlelo ahlaza kwezinye indawo. Umfana omdala ke hleli ixesha elide ke engacaci into yakhe uba ibheka kweliphi na icala. Naku ke ngoku kuvaka into okubana ke umfana omdala ubonakala pha kwiqela leChippa United ezilolonga pha nabadlali beChippa United pha e-Eastern Cape. Umfana omdala into ethetha ukuthi ke umfana omdala simnqwenelela impumelelo, simnqwenelela inhlanhla azumqeqeshi lo weqela leChippa United abone olukhulu pha kulomfana amsayine. Ekugqibeleni ubongani Sam ebedlala kakuhle kakhulu pha kuqela ke Orlando Pirates umfana omdala. I-injuries ezi zisisizeka bani apha kubadlali ngoba ziyathanda ukubaphelelisa ngetalente yabo abantwana babantu, ngoba khumbula ke uthengwe iKaizer Chiefs, uthathwe iKaizer Chiefs lo mfana pha kwi-Orlando Pirates inenjongo zokumsebenzisa, inengxaki ye-left back iKaizer Chiefs kodwa ayikwazanga ukumsebenzisa ngesizathu sezi-injuries ke ndithetha ngazo. Masimnqwenelele ke impumelelo pha ubongani Sam ke nga iChippa United ingayibethelela isignature yakhe ke pha umfana omdala. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into okubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.